parking, zero parking. First time Orange Festival with Tamenglong, the land of orange. First time Orange Festival tại Rongmei cũng là tham gia các tuần tự căng thẳng có tụi sự bị khổ sao mày this is Sana and this is Grace so là arty toàn em mình cái này cả tăng giá thế Rongmei tăng thế nhiều người nấp tư khang Barakana. Tất cả đời năng hay có. Tất cả đấy. Big Grace. Tất cả đời năng thọ. Tất cả đời nói thế. Rongmei bazaar đi here. Tăng thế anh người ấy hả anh người mình xài tài khoản cái gì nào này đi mình nói hệ chú xỉ đi nghe muốn đa khả phần nên gang đồng thế live hả mấy hay này anh người tài khoản ấy giờ con song sò lò ta thế ui đi bảo riêng gần hai nó cũng để hòm ạ. My package last year landslide ko victim ka family khang RT to member biak thre na Christmas gift suna ti gui piton te. Zo. Family kat visit su tabang tong te. Hey. Happy Villa sabo. Oh, hey.
back doing our duties and we are forwarding to Zhengdai. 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 Heading to Zhengdai. We are heading to Zhengdai. Sơn nó nay thì phụ tàu mà nít nhìn ngầu đình nên mới cả nỉ. Thay. Thôi cái bóng cũng hết rồi. Thay cái gài thay. Hay cả hú lông hay. Hay cả hú lông gì nào? Cả hú lông hay rồi. Sang đài à mẹ. Sang đài hay cái gì cũng đã. Tất nhiên hả? Tăng cái Nungay dai. Tagay din ni. Tagay cái din ni. Sayam phải còn thế. Sayam lao rồi ông thế. This is the house. Hay thà, slam số đỉnh không?
another interesting place, a tree house. Out, out, out. No. Not, you are not included. A warm welcome to each and everyone who is present here tonight. Runners-up of 2018 Orange Screen Contest, Selena Nicole Pongzam on stage of 2019 Orange Screen Contest. 2019 goes to Miss Alulu Diamond. Give it up for contestant number 13, Alulu Diamond, first runners-up of 2019 Orange Screen Contest. Ladies and gentlemen, the Queen, the first and the second runners-up of the Orange Festival Orange Screen Contest 2019. Ladies, you may please take a walk of fame. Ladies and gentlemen of Tamenglong, you guys have been Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright.
Actually, we delay our time by ourselves, so these are mistakes. So, but please I don't encourage you to get up late like me. Bye bye. Thank you, viewers, and have a pleasant night.